Ingdeng phokep kechok KSA mate Karbi Students Association General Conference Sertalin Ketalon Dillai alongsi adim hotpon pametanglo. Pini Thangthang niphai 24 arni Dillai Joseph Terang Memorial Hall along kepadopon amei along Bokajan Regional Committee ameiphu Lalsing Ingti pensi mei chariponlo. Lapen kongchunbang Nobin Rongpi pen mei kepha alamthe jailo. Mei along kadokave chedonsar pen Reception Committee sengponlo lapen Reception Committee meiphu Surjo Rongphar, dunmeiphu Warson Ingti lapen Kaman Tisso, chunbang Khoya Sing Engleng, rap chunbang Nobin Rongpi lapen Hundor Bey, bidisar arpu Longki Timung, Liladhar Teron, Kehai Tokbi, Joysing Timung lapen Tuheswar Terang atum aphansi arpu pekponlo. Mei along kachetongpon KSA tiripi ameiphu Thangsing Timung, kongchunbang Budho Terang, bidisar Leon Engleng, KSA klembarim, GB, SGB lapen Dillai arat atum chetongdunsi Reception Committee sengponlo. KSA tiripi ameiphu Thangsing Timung pen nangkepachinipon labangso Annual General Conference Sertalin kechok Dillai along kepamanji niphli apharman an talonponji. Thedung alohi sarpo aphan kephaponji alam kedokok ajok non amat Annual Conference kepamanji arni abang hotponpelang. Tebokhet Meghalaya, Nagaland, Manipur lapen Assam along kedo inglong aso lo kecharli asong atum aphan chophasi chethan chimum achetai thikpon nangji lapen KSA along klembarim do-an aphan pangrumsi kachethan kachimum asai sitame thikponji puta Thangsing Timung pen nangpachinidun. Pin pensi chunbom si ningthelo lapen kadokave akacherap kachito pensi labangso amei abang chunbom si ningthelo. Tangla arni kehotpon ason dolo ma? Arni kehotpon abang nelitum labangso pini reception keseng amei along nelitum abang arni hotponpelang, athe nelitum hala inut banghini chief guest kachophapon do, lasi hala bangso chief guest atum pen nelitum isi confirmation longledet amatsi nelitum la arni kehot abang ke nelitum pini abang hotpon un-edetlo, lasi niphai 26 ningkangsam anlo pulotangte nelitum labangso Sertalin Ketalon amei abang nelitum arni abang hotpon longpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.